Qué rollo, gente, aquí estamos con un nuevo video. Pues el día de hoy vamos a estar cambiando el wheel bearing de mi carro y te voy a enseñar qué es. Para las personas que no saben qué es un wheel bearing, son los fierritos que salen de aquí. Ahorita no le pongan atención que está bien sucio mi carro. Y pues el día de hoy les voy a dar paso a paso cómo cambiarlos. Así que si quieren aprender, quédense a ver el video. Y por supuesto, les voy a dar un cold start, como siempre. Bueno, pues ahorita me voy al shop donde trabajo porque está haciendo un poco de frío y la neta no quiero estar aquí afuera trabajando en esa madre. Y le voy a subir distinto la herramienta que necesito, entonces a toda madre. Ahorita ya nos vamos a ir y ahorita los pongo al tanto. A ver. Bueno, mi gente, pues ya estamos aquí en el pinche garage. Ahorita voy a agarrar lo que se necesita. Y me van a ocupar un pinche impacto. Pues yo aquí me ando robando la herramienta porque soy pobre y no tengo. Voy a ocupar este. Bueno, mi gente, pues más o menos esa es la herramienta que ocupamos. Ya les voy a ir explicando paso a paso cómo hacerlo. Y pues ahí espero que tengan la herramienta, si no se la van a perder mal. Obviamente van a ocupar un gato. Ok, mi gente, pues el primer paso que van a hacer es pues levantar el carro, obviamente. Pues tiene que quedar así. Procedemos a quitar la llanta. Dijo el rey. A quitar el rey. Oh, qué buena. Esta vaina. Bueno, pues primero tenemos que quitar el caliper y luego sacamos este disco y luego ya hay unos tornillos acá atrás, ahí te los voy a enseñar para sacar el wheel bearing. Asegúrense que tienen un dado así de grande porque si no tienen ese no van a poder sacar esto. Y pues ahorita lo que voy a hacer Es que buena, güey. lo que primero tienen que aflojar este y uno que está aquí abajo para aflojar el ABS y el del freno para que no esté estorbando, porque si lo pueden romper o algo. Entonces es lo que vamos a hacer. Y pues ahora estoy sacando el ABS, el cablecito este que les dije. Es el dado que van a ocupar, es 1/4 para para que lo aflojen. Ah, puta. Oh. Lo aflojan un poquito. Así. Ahí está. Ahora sí vamos a proceder a quitar el caliper. Pues ya que hayan quitado el caliper aquí, tienen que quitar ese tornillo, tiene otro, entonces tienen que quitar ese también, y también tienen que quitar este de aquí abajo, entonces otra vez, caliper, estos dos primero, y después este de aquí abajo, y después y ya nomás lo sacan y todo esto se va a salir, pero pongan mucha atención, aflojan y fíjense bien que le empújenlo para atrás porque si nomás lo aflojan y lo sacan van a chingar el axo de acá atrás. Entonces, asegúrense de que le aprieten y se haga para atrás y ya lo sacas porque si no vas a dañar el axo que está acá atrás, que es el brazo que da vueltas todo esto y está el diferencial. Entonces tiene que hacer esto para atrás antes de que se lo sacas y ahorita les voy a enseñar. Pene. No importa. Lo sostienen con su mano para que no se vayan a chocar y recuerden que tienen que estar haciendo esto para atrás. Ahí está. Entonces, como ven mi gente, tienen que quedarse allá adentro. Entonces ahora lo que van a hacer, tenemos que sacar esos 4 tornillos para poner el nuevo que está allá. Ya que hayan quitado los tornillos, ya nada más le pegan unos putacitos. Que sacaron el otro wheel bearing, pues ya nada más es meter nomás meten así
Y ya nada más lo van a voltear y le van a poner los tornillos atrás. A veces esa madre está en el puto estorbando la vida. Dele, ahí va. Dele. Bueno, mi gente, como ven, ya lo pusimos para atrás. Pues nomás es poner lo que les dije, lo que quitamos ese de aquí abajo y este. La verdad te cuesta un huevo ponerlo, pero este chalán madreado me ayudó. Entonces, pues ya hasta ahorita vamos a poner el caliper y luego ya vamos a poner el ring y luego voy a tratar a ver si se quita el sonido de clicking y si no, voy a tener que arreglar ese de acá. Y pues, bueno, mi gente, pues ya quedó. Aquí es lo que quité y está todo puesto. Y pues al parecer sí arregló el problema, porque ya intenté darle de ahí para acá y le daba bien recio y no escuchaba el... Entonces, gracias por mirar el video. Ahí está su tutorial y hasta la próxima.